kari ayat 1, ayat 2. Mari undang kami kerina man banta si ertugas, gelah bengket kita ku bas gedung persikapenta, ruang persikapenta, gelah sibenaken alu pertoton. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas mbenaken kebaktianta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari enda. Momo wari Minggu 5 Desember 2021. Si ertugas i bas kebaktian wari Minggu enda, pengkhotbah Pertua Nande Josep Beru Tarigan, peliturgi Diaken Bapa Yola Sembiring, imam Diaken Nande Klarina Beru Sembiring, koordinator kebaktian Pertua Nande Karyanto Beru Sitorus, kolektan kategorial Moria, pemusik naras Bapa Klarina Ginting, singalo-ngalo Pertua Bapa Debi Bangun. Teremna si pulung i bas kebaktian minggu si lepas, kebaktian umum dilaki teremna 25 kalak, diberu 34 kalak, ipersada 59 kalak. Jumlah persembahan umum lit buena 542.000 rupiah, janah jumlah persembahan ekstra guna kas Natal lit buena 302.000 rupiah. Kerna kebaktian KKR minggu si lepas, si pulung dilaki 17 kalak, diberu 21 kalak, ipersada 38 kalak, janah jumlah persembahan lit buena 141.000 rupiah. Janah kerna perpulungen jabu-jabu ras kategorial lanai silakoken erkiteken enggo dung kerna pertemuanta. Iarapken kami kerina pengurus guna ngaturken puji-pujin kerna latihen Natalta, baik kategorial Moria, Mamre, PJJ, ras kerina si ateta ipersembahken kita i bas Natalta kari. Kerna persembahan persepuluhen, enggo ialoken bagin persembahan persepuluhen arah senina turangta, e me si pertama, Bapa Rian Gurusinga, keluarga naras Bapa Palerinta Purba, keluarga Nande Nopa Beru Tarigan, keluarga anak kekelengenta Kelvin Immanuel Sembiring, Bapa Nanda Ginting, Sri Maslina Beru Tarigan, Bapa Haganta Sinulingga, naras Bapa Klarina Ginting, naras Bapa Karyanto Sitepu, naras Bapa Josep Sembiring, Josep Sembiring, keluarga pertua Bapa Debi Bangun, keluarga pertua Bapa Osel Ginting, keluarga diaken Bapa Yola Sembiring, Biring Kesia, diaken Bapa Ion Ginting, Bapa Andrio Tarigan, Nande Maria Beru Tarigan. Lit jumlahna kerina 5.700.000 rupiah. Sikataken bujur man kerina turang seninanta si enggo muat bagin i bas nehken persepuluhen. Tuhan si masu-masu kerina pendahin ras pe usaha keluarga. Janah si terusna kerna kolekte ekstra minggu enda guna diakonia runggun. Minggu si reh si nehken puji-pujin e me kategorial Saitun. Imomoken kami kerna varian Natalta si bakal silakoken i bas bulan enda. Natal anak KAKR ilakoken i bas tanggal 19 Desember 2021 jam 4 karaben. Natal runggun ilakoken bas tanggal 22 Desember 2021 jam 7 berngi. Malam Natal ilakoken i bas tanggal 24 Desember 2021 jam 7 berngi. Natal umum tanggal 25 Desember 2021 ilakoken jam 9 erpagi-pagi. Janah momo tambahen man banta, si anakta ateta iperidiken, enggo banci silaporken kerna datana, gelah banci sibereken data anak-anakta si iperidiken man sekretaris runggunta. Momo i bas kami KAKR nari, hari Sabtu tanggal 11 Desember 2021, anak KKR latihan jam 4 keraben. Erkiteken biasana kami latihan hari Selasa, erkiteken anak-anakta sangana ujian, e maka iundur kami jadi hari Sabtu. Enda momo man banta kerina. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Advent si peduaken. I ja kita ertima nandangi kerehen Jesus ku doni enda. Kalak Israel si nandangi kerehen kalak si ipadanken Dibata, si mulahi ia i bas kiniseranna nari. Bage me kita pe, i bas minggu enda, ertima nandangi kerehen penampat si rehna i bas Dibata nari, si ngasup mulahi kita i bas perbebenta sekalak-sekalak. Orat nggeluh si payo i bas mengketi minggu Advent enda, e me nggeluh alu saber dingen megenggeng. Tuhan pedas me reh. Mari sipuji Tuhan, rende kita arah kitab ende-endenta nomor 294, siendeken ayat 1 seh 2 ipandu pemusik ras song leader. I bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia, perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerumbaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Invokasi buat i bas Mazmur 66 ayat 5. Rendelah guna Dibata, pujilah gelarNa, Ia kap Tuhan, pesikap dalan man baNa, si njadiken embun man geretana, Tuhan kap gelarNa, ersuraklah i adep-adepenNa. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia, alu ras kita ngendeken i bas Kitab Ende-endenta nomor 424 ayat 1 seh 2. Pujin man Dibata si itimai manusia. Terpujilah Tuhan, sebab Ia me terang kegeluhen man kerina jelma si nggeluh i bas doni si gelap, janah kalak si nggeluh i bas awih-awih kematen isalsalina alu terang si harhar. Terpujilah Tuhan, sebab Tuhan me pemimpinta, penampat si meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si rasa lalap, Raja Dame, si merentah erpalasken kebenaren ras kebujuren. Terpujilah Tuhan, sebab Ia me pengarapen nggeluh, si mereken kemalemen ate dingen petetap ukur bas doni si gelap. Mari radu ras kita ertoto. O Tuhan, bali bagi Kam reh man kami si jadi terang, jadi dame, janah jadi pengarapen man kami. Ajar kami pe banci jadi terang ras dame man sekelewet kami, gelah kami pe tetap paguh i bas pengarapen kami nimai kerehenNdu. Amin. Kinata kegeluhen manusia. Aku me Tuhan Dibatandu si enggo erpadan guna reh jadi penampatndu. Tetaplah kam ernalem i bas Aku, sebab Aku kap si nerangi geluhndu. Ise ngikutken Aku, ialokenna me terang si mereken kegeluhen. Turang ras senina, i bas ngalaken proyek geluh, megati kal kita la megenggeng nimai penampat si reh i bas Tuhan nari. Megati pe perbahan erbahan kita talu i bas erpengarapen seh maka kita ndauh ras Tuhan, jenari ndabuh ku bas dosa ras kiniseran. Turang ras senina, rusur kebiaren kuasai kita asangken padan Dibata, piah dungna nilah kita i bas kebujuren Tuhan nari. Kekelengen ni Tuhan, mari sisehken pertotonta sekalak-sekalak mindo penampat man Tuhan i bas paksa teneng. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata alu ngendeken bas Kitab Ende-endenta nomor 368 ayat 1 seh 3. Padan Dibata man si ngarapken Tuhan i bas kegeluhenna. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina, gelah ersikap ras megenggeng nimai kerehen penampat. Ola kam mbiar kerna kiniseran si nandangi inanamindu, nehenlah, iuji Iblis me kam. Tapi tetaplah kinitekenndu man bangKu seh mate pe, gelah Kubereken man bandu rudang-rudang kegeluhen tanda kemenangenndu. I bas kita enggo ngaloken padanNa, sipuji Tuhan, arah Kitab Ende-endenta nomor 357, siendeken kari telu kali. Sope lenga kita ngogeken Kata Dibata bagi si pemena, mari sidengkehken lagu puji-pujin i bas Moria nari. Terus kata man Murianta. Seh me paksana kita bas megeken kata Dibata bagi si pemena, si ibuat i bas Maleaki 3 ayat 1 ras 4, enda kari sibacaken secara responsorial. Maleaki 3 ayat 1 seh 4, i bas padan si ndekah, i bas Alkitab si itakangi kami, halaman 1283. 1283 padan si ndekah. Enda kari sibacaken secara responsoria, kami kari ayat pemena, ras kam kari perpulungen Tuhan ayat selanjutna. Jadi adi enggo sidat banci sibenaken. Maleaki 3 ayat 1 seh 4. Wari ukumen enggo ndeher. Tuhan si Mada Kuasa erjabap nina, "Kusuruh persuruhenku nikapken dalan man bangKu, kenca bage Tuhan si idarapindu e rempet reh ku rumahNa. Persuruhenku si tedeh atendu idahsa e nandangi reh me, jenari imumokenna perbahanenKu." Reh Ia ngukum bali ras kalak tukang melebur pirak lako mbersihkenca. Bagi tukang mbersihken emas ras pirak, bage me persuruhen Tuhan e mbersihken imam-imam, gelah alu bage ibabana persembahen si payo man Tuhan. Terjeng jenda. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tetap wari. Maranatha. Guna kalo-kalo khotbahta, mari ras kita ertoto. Segala puji, hormat, kemuliaan hanya layak bagi-Mu, ya Tuhan, sebab hanya Engkaulah Allah kami yang layak kami tinggikan. Engkaulah Tuhan kami yang Maha Besar dan Maha Ajaib. Surga kami mengucap syukur, Tuhan, sebab pada hari ini, Tuhan, Engkau layakkan kami, Engkau berkati kami. Bersyukur, Tuhan, sebab tempat ini, Tuhan, kami tahu itu semua karena karunia Tuhan, karena anugerah yang Tuhan berikan bagi kami, untuk kami boleh datang bersyukur kepada Tuhan pada hari ini. Dan pada saat ini, Tuhan, di tengah-tengah ibadah kami, kami ingin mendengarkan firman Tuhan. Bapa, kami mohon biarlah Roh Kudus Tuhan yang mengurapi kami, Tuhan yang menguasai hati dan pikiran kami. Jadikan hati kami, Tuhan, menjadi tanah-tanah gembur yang siap ditanami dengan benih firman Tuhan. Bapa, berkati dan urapi juga hamba-Mu yang akan menyampaikan firman-Mu, ya Tuhan. Biarlah Tuhan yang memberikan dia urapan yang dari surga. Tuhan yang memberikan kuasa, ya Allah. Layakkan hamba-Mu, Tuhan, untuk boleh melayani firman-Mu pada saat ini. Terima kasih, Bapa. Berbicaralah, ya Tuhan, sebab semua kami sudah siap mendengar. Di dalam nama Yesus Kristus kami bersyukur dan berdoa. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, khotbahta i bas wari Minggu enda ibuat i bas Lukas 3 ayat 1 seh 6. I bas kitab Injil Lukas, i bas padan si mbaru, adi seri cetaken bukunta i bas halaman 105. Lukas 3 ayat 1 seh 6 iogeken kami, mari siperdiateken kerna buku pustakanta. Dahin Johanes Peridiken. Tiberius enggo 15 tahun jadi kepala pemerintah Roma. Tupung si e Pontius janah Anas ras anak Sakaria i taneh si mesawang. E maka isiari Johanes kerina daerah aluren Lau Jordan. Iberitakenna berita i bas Dibata nari nina, "Jeralah i bas dosa-dosandu nari. Tandana kam enggo jera, kam arus iperidiken, gelah dosa-dosandu ialemi Dibata." Bagi enggo isuratken Nabi Jesaya i bas kitabna, "Lit sekalak si erlebuh i taneh si mesawang nari, pesikap dalan Tuhan, pepinter dalanNa. Kelbung-kelbung arus itambusi, uruk-uruk ras deleng arus ipekendit. Dalan si meluk-eluk arus ipepinter, janah si erlubang-lubang iperata. Kerina pagi manusia ngidah keselamaten si reh i bas Dibata nari." Syalom. Puji Tuhan. Ndai enggo idahndu kerna Moria, ya Moria ngendeken ende-enden keriahen si mbelinna, ende-enden enda bakal iperlombaken. E maka sengaja nderbih nai ketika kami latihan, iarapken kami arah penampilan si itampilken Moria, lit kari masuken-masuken arah perpulungen, sebab enda iperlombaken. Jadi ndai mungkin piga-piga Moria mungkin tah mamang atendu, uga maka Moria yang lain seragam, kok kami tidak dikasih tahu ya. Tapi enda memang sengaja, enda ituduhken kami, inilah penampilan kami nantinya untuk iperlombaken. Jadi mungkin kari lit masuken, tah pe saran, ndai pe enggo lit kang idah kami masuken i bas Moria nari, mungkin Moria waktu nyanyi terlalu tegang sehingga Moria di sana bilang, jadi mungkin enda kekurangan kami, jadi mungkin kari lit denga mungkin masukan-masukan si deban si banci iberekenndu man kami, sebab kari berngi kami rekaman untuk divideokan kemudian dikirim ku klasis. Jadi gelah ula kari mamang ate teman-teman si mungkin engkai maka deba erseragam deba lang. Senina ras turang i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, lit sada kisah seorang pencuri ayam. Ya, seorang pencuri ayam yang sangat terkenal di kampungnya. Hampir setiap hari dia mencuri ayam tetangganya, dan dia sukses, tidak pernah tertangkap. Suatu hari setelah dia mencuri ayam, dia mendatangi seorang pendeta ke gereja. Idahina pendeta nina, "Pak Pendeta, saya mau bertobat karena tadi saya baru mencuri ayam. Maafkanlah dosa saya," nina man pendeta. Nina pendeta, "Saya tidak bisa mengampuni dosamu. Hanya Tuhan saja yang bisa mengampuni." "Lalu apa yang harus saya lakukan dengan ayam curian saya?" Nina pendeta, "Kembalikan kepada pemiliknya." Nungkun pencuri, "Maukah Pak Pendeta mengambil ayam ini?" "Tidak," nina pendeta. "Saya kan sudah bilang, kembalikan kepada pemiliknya." Jadi Pak Pendeta benar-benar tidak mau menerima ayam ini. Sekali tidak, tetap tidak. Pendeta kan ya, nggak mungkin mau menerima sogokan ayam curian. "Apakah benar?" nina pencuri. "Benar, Pak Pendeta tidak mau." "Benar," nina ka. "Lantas kalau begitu, kalau seandainya pemiliknya tetap tidak mau menerima ayam ini, apa yang harus saya lakukan?" Nina pendeta, "Oh ya, kalau begitu, kamu bawa pulang saja ayamnya dan rawatlah baik-baik." Meriah akap pinangko enda ndai, pulang dia. Dia bawa ayamnya, dia sudah diampuni, dia sudah bertobat. Pendeta pun pulang ke rumahnya. Tetapi betapa terkejutnya pendeta. Ternyata ayam yang dicuri tadi adalah ayam pendeta. "Astaga," nina pendeta, "adi kueteh ndai me kualoken min manuk ndai, tapi apa boleh buat." Pendeta kan gengsi minta lagi. Jadi senina ras turang i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, enda ndai hanya sekedar ilustrasi. Jadi adi sinin i bas depan ada empat lilin. Ada empat lilin di hadap-hadapan kita. Enda menyatakan bahwa i bas minggu enda, mulai minggu si nderbih, kita masuk ke dalam minggu Advent. Lit kari empat minggu Advent, di mana Advent, ya, bagi si nderbih pe enggo ituriken, Advent adalah masa persiapan, masa-masa penantian. Baik masa-masa persiapan penantian kelahiran Tuhan Yesus i bas wari Natal si bakal kita laksanaken, bage pe masa persiapenta. Advent artinya juga masa persiapan untuk kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali. I bas minggu Advent kedua enda, adi masing-masing minggu Advent punya arti tersendiri. Jadi iterangken kami i bas minggu Advent si peduaken, artinya adalah kesetiaan dan cinta. Kesetiaan dan cinta. Dua lilin dinyalakan i hadap-hadapanta mengingatkan kita untuk tetap setia, tetap sabar, dan hidup benar dalam mempersiapkan kedatangan Tuhan yang kedua kali. Jadi kita harus bersiap sebab la sieteh bahwa Tuhan Yesus akan datang kembali ke dunia ini. Jadi bas Advent-Advent pe kita diingatkan kembali untuk tetap setia, sabar menantikan kedatangan Tuhan. Adi sinin ndai i bas teksta, i bas Lukas 3 ayat 1 seh 6. Enda nuriken i ja i bas masa e daerah Judea dan Jerusalem dihebohkan. Dihebohkan oleh seorang pengkhotbah. Engkai maka ia aneh dan unik, ya? Seorang pengkhotbah yang aneh dan unik. Engkai maka ia aneh dan unik? Si pertama adi sinin i bas Markus 1 ayat 6, karena penampilannya. Penampilan Johanes Pembaptis. Ikatakenna jubahnya dari bulu unta, ikat pinggangnya dari kulit binatang, dan makanan kesukaannya adalah belalang dan madu hutan. E me Johanes Pembaptis. Si peduaken, kenapa dia aneh dan unik? Dia berani. Pang ia nuriken, menegur orang-orang yang ada di sekitarnya. Adi ndai ituriken silsilah, ya, keadaan i bas Johanes 1 ndai seh ayat 2, karena situasi, karena keadaan pemerintahan pada saat itu, ternyata Tuhan tidak memilih raja-raja, Tuhan tidak memilih imam-imam si lit i bas daerah e, Tuhan memilih Johanes Peridiken guna memberitaken kerna kerehen Tuhan. Pang ia negur, ikatakenna, "Bertobatlah. Berilah dirimu dibaptis." Selain itu, dia juga berani mengatakan man perpulungen si lit i je, ikatakenna erkiteken idahna uga kegeluhen kalak Israel, ikatakenna, "Hai kamu keturunan ular beludak." Mungkin adi kami je perpulungen marah, ya. Enak-enak aja dia bilang kita keturunan ular beludak. Tapi Johanes berani dia ngatakenca, "Hai kamu keturunan ular beludak, apakah kamu sangka kamu akan selamat karena kamu keturunan Abraham? Apakah kamu kira kamu akan selamat karena kamu keturunan Abraham dan kamu sesukanya melakukan dosa?" Pang Johanes Peridiken ngataken e man perpulungen. Erkiteken kai? Iidahna perpulungen i bas paksa e hidup dalam kemunafikan. E maka ikatakenna, ular beludak artinya munafik. Pang ia ngatakenca, "Kamu jemaat-jemaat yang munafik, keturunan ular beludak." Pang Johanes Peridiken ngatakenca man perpulungen. Jadi sinin jenda mungkin kita pun kadangkala hampir sama. Bagi perpulungen si lit i Israel i bas paksa e. Banyak orang-orang Kristen pada saat ini hidup dalam kemunafikan. Reh ia ku gereja, ke gereja, ke gereja, ya, ke gereja kang ia. Kegiatan-kegiatan gereja dia lakukan, tapi kehidupannya seperti lagu, "Aku masih seperti yang dulu." La lit perubahan si ilakokenna, aminna pe ia reh tiap wari ku gereja, tapi kehidupan lama tetap dia lakukan. E maka i bas wari enda ipersingeti kita arah kitab Lukas, ikatakenna, "Jeralah, bertobatlah." Enda me pesan yang disampaikan oleh Johanes Pembaptis, erkiteken iidahna i bas paksa e kehidupan yang sudah sangat-sangat mendukakan hati Tuhan. Bertobat, adi i bas bahasa Yunani ikatakenna apa? Metanoia. Artinya berbalik dari kehidupan yang tidak baik menjadi baik. Artinya berbalik 180 derajat, bukan 360 ya. Kalau 360 berarti balik lagi dia ke kehidupan yang, tapi berbalik 180 derajat, meninggalkan kehidupan yang tidak baik menjadi baik. E me artinya bertobat. E maka nina istilah, banyak juga sekarang ini orang Kristen, Kristen tomat. Sebentar tobat, sebentar kumat, sebentar tobat, sebentar kumat. Tapi tek aku kita si jenda, kita akan terus bertobat. Kita akan belajar untuk memperbaharui, siperbaharui kegeluhenta, gelah semakin hari kita akan semakin berkenan di hadapan Tuhan. Pesan ras seruan si isehken oleh Johanes enda pe adi sinin i bas ogenta e seri bagi pesan ras seruan si isehken oleh Maleaki. Adi sibaca ndai i bas kitab Maleaki 3, i je pe ituriken kerna kegeluhen bangsa Israel si enggo meluat. Adi sibaca i bas ayat 2, pasal 2, ikatakenna bahwa jemaat-jemaat itu sudah memberikan persembahan yang sudah tidak layak lagi. Padahal Tuhan selalu mengingatkan mereka bahwa untuk membawa persembahan hewan harus persembahan yang terbaik dan tak bercacat. Tapi kai si ilakoken bangsa e i bas paksa e? Mereka mempersembahkan persembahan hewan yang buta. Mereka mempersembahkan hewan yang pincang. Mereka melakukan kawin campur, kawin cerai, sehingga ini membuat Tuhan merawa ia nandangi bangsa Israel, sehingga iperintahkenna Maleaki untuk mengingatkan bangsa Israel. Adi sinin i je ikatakenna bahwa ketika Tuhan datang, Dia akan datang seperti pemurni logam. Mungkin ada tukang emas, dia tahu bagaimana memurnikan sebuah logam. Sebelum saat itu tiba, nina Tuhan, "Bertobatlah." Sebab ketika Tuhan akan datang, Dia akan memurnikan seperti pemurni logam. Adi tukang emas mungkin dibakar, kemudian dipukul, dibakar lagi, dipukul lagi. E me si ipeseh oleh Nabi Maleaki. Kalau kita Natal, ya, i bas kita Natal, mungkin kita menganggap perayaan Natal itu adalah perayaan memperingati hari kelahiran Tuhan Yesus. Sebab bagi ning kami ndai, Advent itu ada dua. Advent memperingati hari kelahiran Tuhan Yesus, dan Advent atau mempersiapkan diri untuk menantikan kedatangan Tuhan yang kedua kali. Adi kedatangan Tuhan yang kedua kali, kita tidak bisa main-main. Sebab Tuhan datang bukan lagi sebagai bayi yang lahir di palungan di kandang domba di Yerusalem, di Betlehem. Bukan. Tapi kerehenna si pedua kaliken pagi, dia akan datang sebagai hakim, sebagai raja di atas segala raja. E maka ndai i bas temanta ikatakenna, pesikap dingen pepinter dalan Tuhan. Uga persikapenta, uga enggo kita pepinter dalan Tuhan guna reh ku bas pusuhta sekalak-sekalak. Biasana adi ada tamu kebesaran di suatu daerah, itu persiapannya luar biasa. Jangankan presiden yang datang, mungkin tingkat pimpinan yang dari provinsi saja reh, persiapan daerah itu pasti luar biasa. Yang paling diutamakan persiapanna akapndu kai? Jalan. Pasti jalan-jalan, ada idah kami pada beberapa waktu yang lalu pernah lit reh sekalak menteri ku daerahta, itu jalan semua bagus. Waktu kami sange usur ku juma, jalan ke lapangan terbang itu berbatu-batu, berlubang-lubang dan banyak batu-batu di tengah jalan. Tapi erkiteken ada persiapan untuk kedatangan seorang tamu, maka jalan ke arah bandara pada saat itu mulus. Itu tingkat tamu yang datang hanya dari provinsi, apalagi dari pusat, ntah pe presiden, pasti lebih luar biasa lagi persiapanna. Enda si reh lebih dari presiden, raja di atas segala raja, tidak ada yang sebanding dengan dia. Kai persiapan si enggo silakoken i bas kegeluhenta? Misalnya di dalam Natal, ketika kita menyambut Sang Bayi Raja di atas segala raja itu datang, kita mungkin bisa mengevaluasi diri kita masing-masing. Kai si enggo kulakoken i bas persiapan perayaan Natal yang akan kami lakukan di tahun ini? Apakah kita mempersiapkannya dengan sungguh-sungguh atau asal-asalan saja gelah enggo? Ban pe vokal grup gelah enggo, kari la lit. Ban pe kegiatan, kita kan biasa seperti itu ya. Daripada tidak ada, ya bage pe enggo banci nge. Itukah persembahan, la kinlah kita enggo seri bagi kalak Israel ndai yang memberikan persembahan yang cacat di hadapan Tuhan? Mungkin bangsa Israel juga seperti itu, ya sudah, nggak apa-apa. Sedikit-sedikit cacat juga nggak apa-apa, berikan saja, persembahkan sama Tuhan. Tapi ternyata Tuhan sangat marah. Merawa Tuhan erkiteken memberikan persembahan asal-asalan. Asal menggo saja, tidak ada persiapan. Ternyata Tuhan marah. Dan nina Tuhan, "Aku tidak berkenan persembahan yang seperti itu." Jadi i bas minggu Advent enda sesuai ras temanta, pesikap dingen pepinter dalan Tuhan. Bagi nina Johanes pe ndai, "Bertobatlah, jeralah i bas dosa-dosandu nari." Kita mungkin tahu uga kegeluhenta selama enda. Kita tahu, masing-masing kita tahu. Apakah kehidupan kita selama ini sudah layak dan berkenan di hadapan Tuhan? Sieteh kerina. Kita ras Tuhan cuma yang tahu bagaimana kehidupan kita. Tapi nina Tuhan, i bas kita mau jera dan tobat. Di dalam 1 Yohanes 1 ayat 9 ikataken Tuhan. Mungkin bisa kita lihat 1 Yohanes 1 ayat 9. Jika kita mengaku dosa kita, maka Ia adalah setia dan adil, sehingga Ia akan mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Aminna pe mungkin sedekah enda sigejapken ada banyak hal-hal yang kita lakukan yang tidak berkenan di hadapan Tuhan, tapi nina Tuhan ndai i bas 1 Yohanes 1 ayat 9, "Jika kita mengaku dosa kita, maka Ia adalah setia dan adil, sehingga Ia akan mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan." Jadi senina ras turang i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, arah bahan khotbahta i bas Minggu Advent enda, lit piga-piga hal si itekanken. Si pertama, amin gia i bas paksa enda kita ngenanami kiniseran, mungkin lit sakit penyakit, ada ketidakadilan, ada banyak pergumulan yang kita hadapi. Tapi i bas Minggu Advent enda kita diingatkan arus tetap nggeluh setia man Tuhan. Si pindo gegeh man Tuhan, kita harus tetap setia. Si peduaken, amin gia situasi, keadaan la bagi ukur, tetapi harus tetap berjalan di dalam jalan Tuhan. Si peteluken, tetap ersikap ngalo-ngalo kerehen Yesus Kristus ku doni enda. Alu jera ras tobat i bas dosa-dosanta nari. Sebab la sieteh ndigan kerehen Tuhan. Bali ras la sieteh ndigan kita idilo Dibata. Adi i bas 2 minggu si lewat, kita mengikuti kebaktian pendungi tahun gereja, lit ikatakenna memento mori, ingatlah akan hari kematianmu. La sieteh, sama dengan hari kedatangan Tuhan juga, kita tidak tahu. Tapi kai si harus silakoken? Ersikap. Bisa saja mungkin keluar dari sini, bagi sangili tetangga kami, berangkat dia dari rumah, baik-baik, sehat-sehat. Paling jarak 2 kilometer, ditabrak mobil, meninggal. La sieteh. La sieteh ndigan kita idilo Dibata dan kedatangan Tuhan yang kedua kali juga tidak kita tahu. Tapi satu yang diperintahkan Tuhan, tetap setia, tetap ersikap. Jadi kapan pun waktu itu tiba, kita enggo ersikap. Lit persiapan yang kita lakukan. Jadi senina ras turang i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, i bas ngalo-ngalo kerehen Tuhan si pedua kaliken, bagi ning kami ndai, Dia akan datang sebagai Raja di atas segala raja. Dia akan menghakimi, Dia adalah Raja yang adil. Orang lain mungkin bisa kita bohongi, kita bisa hidup dalam kemunafikan, tapi Tuhan tidak bisa kita bohongi. Ketika Tuhan datang kari, ipeserapna biri-biri ras domba, kambing dan domba. Kuja kelompok ja kari kita masuk. Apakah kita masuk ke dalam kelompok kambing yang akan dibakar di dalam api neraka? Ntah pe kita bengket ku bas kelompok domba yang hidup bersenang-senang bersama dengan Tuhan. Ula sikataken sempat nge, la sieteh. La sieteh waktuna. Karena orang yang dipanggil Tuhan bukan berdasarkan umur. Tidak berdasarkan umur. Ula kari sikataken anak muda, masih sempat. Ada banyak, bahkan bayi, anak kecil, anak remaja, la sieteh. Tapi i bas Minggu Advent enda, mari sipesikap pusuh peratenta, sipesikap dalan man, sipesikap kegeluhenta guna kita banci ngalo-ngalo kerehen Tuhan si pedua kaliken. Amin. Mari ras kita ertoto. Terima kasih Tuhan, kami mengucap syukur ya Allah untuk firman-Mu yang menegur kami, yang mengingatkan kami bagaimanakah kami harus hidup, berkenan di hadapan Tuhan. Bapa, kami mohon biarlah Roh Kudus Tuhan yang memateraikan firman-Mu yang sudah kami dengar pada hari ini, Tuhan, sehingga firman Tuhan tidak sekedar kami dengar, tapi kami mau melakukannya di dalam kehidupan kami sehari-hari, sehingga saat kedatangan Tuhan yang kedua kalinya nanti, Tuhan, kami tetap ada dalam kesetiaan dan kami ada didapati Tuhan dalam kehidupan yang sungguh-sungguh berkenan di hadapan Tuhan. Bapa, mampukan kami untuk senantiasa melakukan kehidupan kami hari lepas hari dengan sungguh-sungguh berkenan di hadapan Tuhan. Biarlah Roh Kudus Tuhan yang memampukan kami, ya Allah. Terima kasih Bapa, di dalam nama Yesus Kristus kami bersyukur dan berdoa. Amin. Marilah siakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tedeh man Dibata Bapa si la kuasa, si nempa langit ras doni. Aku tedeh man Yesus Kristus, Anakna si Tonggal Tuhanta, si jadi Anak Kesah Si Badia, tubuh i doni nari, si soh keriahen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur turun ku mate, peteluken wari keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, pergulung arah punggung Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari reh Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tedeh man Kesah Si Badia, janari sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari me paksana kita ngendesken persembahenta man Tuhan. I bas kita nehken persembahenta man Dibata, nina Tuhan i bas Pilipi 4 ayat 19, "Kristus Yesus mereken kerina keperlun geluhndu." Tupung siendesken persembahenta, sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 343. kasih Bapa di surga, kami mengucap syukur Tuhan, sebab pada saat ini Bapa, Engkau layakkan kami untuk kami boleh membawa persembahan kami ke hadapan Tuhan. Terima kasih Tuhan untuk berkat-berkat yang sudah Tuhan berikan di tengah-tengah kehidupan kami. Sehingga pada saat ini Tuhan, kami membawa sebagian berkat yang kami terima dari Tuhan untuk kami persembahkan. Biarlah Tuhan yang memberkati persembahan kami ini, ya Allah. Biarlah persembahan kami ini layak di hadapan Tuhan. Dan berikan juga hikmat bagi hamba-hamba Tuhan yang akan mengelola persembahan ini, ya Tuhan, sehingga mereka mampu mengelola persembahan ini sesuai dengan kehendak Tuhan. Dan berkati juga Tuhan berkat-berkat yang masih ada pada kami pada saat ini, Tuhan. Ajari kami, ya Bapa, untuk kami mampu memakaikan persembahan ini sesuai dengan kehendak Tuhan di dalam kehidupan kami. Bapa di surga, terima kasih ya Tuhan. Pada saat ini kami mau berdoa ya Bapa, untuk anak-anak Tuhan yang sudah membawa persembahan persepuluhan mereka ke hadapan Tuhan. Tuhan, kami serahkan semua keluarga-keluarga, anak-anak Tuhan yang sudah membawa persembahan persepuluhan mereka ke hadapan Tuhan. Bapa, Tuhan berfirman dan Engkau berjanji, Bapa, bahwa setiap orang yang membawa persembahan persepuluhan, Tuhan akan membukakan tingkap-tingkap langit dan akan mencurahkan berkat-berkat atas kehidupan mereka. Bapa, kami percaya dan kami aminkan bahwa setiap orang yang melakukan firman Tuhan, setiap orang yang melakukan yang berkenan di hadapan Tuhan, berkat Tuhan pasti mengalir bagi kami, Tuhan. Dan biarlah Tuhan yang memberkati semua keluarga-keluarga, anak-anak Tuhan yang sudah membawa persembahan persepuluhannya pada minggu ini ke hadapan Tuhan. Tuhan yang memberkati mereka di dalam kehidupan mereka. Tuhan yang memberkati mereka di dalam segala usaha pekerjaan yang Tuhan percayakan bagi mereka. Tuhan juga yang memberkati anak-anak di tengah-tengah, cucu-cucu di tengah-tengah kehidupan keluarga-keluarga ini, Tuhan, menjadi anak-anak yang sungguh-sungguh takut akan Tuhan dan menyenangkan hati Tuhan. Dan untuk anak-anak kami yang permata juga Tuhan yang memberkati. Tuhan menyertai mereka di dalam kehidupan mereka dan menjadikan mereka sungguh-sungguh bisa menjadi berkat di tengah-tengah kehidupan mereka. Kami serahkan Tuhan untuk keluarga dan anak-anak Tuhan yang sudah membawa persembahan persepuluhannya pada minggu ini ke hadapan Tuhan. Kami percayakan mereka ke dalam tangan Tuhan, dan kami percaya juga berkat-berkat Tuhan akan terus mengalir bagi mereka. Bapa di surga, kami juga mau berdoa, Tuhan, untuk persiapan-persiapan perayaan Natal yang akan kami lakukan pada bulan ini, Bapa. Baik Natal KKR, Natal Runggun, dan juga Natal umum. Tuhan yang memberkati semua jemaat-Mu, ya Allah, sehingga semua kami dengan sungguh-sungguh mempersiapkan agar perayaan Natal ini sungguh-sungguh berkenan di hadapan Tuhan. Bapa juga yang memberkati khususnya panitia Natal. Tuhan berikan mereka hikmat. Tuhan yang mengajari mereka, memberikan mereka kesehatan, dan memampukan mereka, Tuhan, untuk boleh menjadi koordinator di dalam perayaan-perayaan Natal yang akan kami laksanakan di sepanjang bulan ini. Kami serahkan semuanya ke dalam tangan Tuhan, biarlah Tuhan yang memberkati. Bapa di surga, kami juga mau berdoa untuk semua kami yang hadir pada siang hari ini, ya Allah. Ada banyak pergumulan kami, ada banyak masalah-masalah yang kami hadapi di tengah-tengah kehidupan kami. Sebab itu kami serahkan semuanya ke dalam tangan Tuhan. Bapa, kami mohon belas kasihan dan pertolongan Tuhan. Tolong kami, ya Allah. Berkati kami di dalam setiap pergumulan kehidupan kami. Mampukan kami untuk tetap setia dan mengandalkan Tuhan. Bagi yang sakit, biarlah Tuhan yang memberkati. Tuhan yang menjamah tubuh mereka. Tuhan yang memulihkan kesehatan mereka, sehingga mereka senantiasa bersyukur dan bersukacita, karena kami serahkan kehidupan kami di sepanjang minggu ini hanya ke dalam tangan Tuhan. Di dalam nama Yesus Kristus kami bersyukur dan berdoa. Amin. Genduari seh kita ku bas perpadanan man Tuhan. Tuhan pedas me reh, uga dage ninta. Tuhan e me terang kegeluhen, Ia me Raja Dame janah ulu pengarapen. Guna mpeteguhi perpadanenta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 381, siendeken kari ayat 1 seh 3. Marilah sibelasken pertoton si niajari Tuhan man ajar-ajarNa, ninta dage. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia, reh min kinirajanNdu, seh atendu bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olamilah kami i bas si jahat. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah. Amin. Bengketilah kegeluhen si tep-tep wari alu dame ras mejuah-juah. Nggeluhlah tetap i bas kebujurenna, dingen alokenlah pasu-pasu i bas Dibata nari. Senang siakap nggeluh dem pengarapen, Dibata engkawali kita, janah mereken ketenangen man banta. Amin. Ibadahta enggo dung, dung kebaktian tena, ipindo waktu man banta, guna banci kita bengket ku bas paksa tenang. Salom man banta kerina perpulungen Tuhan. Sentabi buat kami waktuta ntisik, sebab jamta pe jam 9.30 denga. Si pertama, enda lit bibit. Bibit tanaman, sidah kami jah pokat, pete, jengkol, bermacam-macam. Buena 200 biji, 200 pokok. Gundari posisi i klasis. Situhuna Jumat ndai waktu orientasi, enggo suruhna kerina tiap runggun buat. Tiap runggun dat 200 batang. Jadi kita langa sibuat. Jadi enda si nuansa kita ka nge perpulungen. Si nuansa kari, ula kari enggo seh jenda 200 pokok, kerah-kerah jadah. Jadi lit si jumata pekarangenta, tamanta pe banci. Enda kuakap enggo maksud kami, kira-kira ise? Kira-kira kita Mamre ise lit waktuta, la pe sendah Senen, tapi secepatna ula kari kerah enggo juduh, kita ka ngenca langa mbuat, akap kelekah kari kita apa kenaring. Lit masuken i bas Saitunta, i Data Lebai, nina. Si jumata mbelang, silahkan aja kita tanam. Pak Lompoh, jumandu mbelang. Abang Naras, Bapak Joseph, mbelang juma. Enggo dem. Enggo dem, Bang. Hah? Naras, Pak Klarina, lebar ladang. Enggak. Memang betul juga kata Biring, timbang nanti di sini pun kering kan, sayang. Ya, karya. Wah. Maksudna ula ndekah-ndekahsa kita enggo Jumat ndai situhuna. Hari Kamis, hari Rabu enggo seh jenda bak bibit ndai. Moderamen nari. Klasis si deban enggo mbuat. Uga Mamre, Moria. Kira-kira adi sibuat kari 200 e tertanamken kita kira-kira? Si mbuatsa? Ya, oh, cuman salah masalah me. Kira-kira ise kita lit waktuta? Kuakap adina 200, paling-paling lima plastik biru besar. Enggo udah ikerakut-rakutina senge enggo potona. 25 kuakap sada kadi banna, sada renteng. Berarti adina dua dekam limpul, empat, waluh, sekitar siwah lah, waluh, waluh ikat. Berarti kan mobil-mobil pickup, mobil-mobil gini pun bisa ya, kijang-kijang belakang taruh bang kan. Maka suruhna pakai along-along pun reh kam nina. Ise kira-kira kita banci waktuta? Pak Lompoh banci kam? Kari. Lompoh, kari do. Motor. Kita ngicil kapsul, Avanza banci lah, ada kitik. Bagasina kurang apa belakang. Ini sih ya, kira-kira ya. Sebab dekasa ka pe empat wari, lima wari nanti kan kerah kari jumlah kari siram-siram lagi ya. Enggo kari kita pisah-pisah kena kota sana. Sebab minggu ini kita cakap penting sekali. Ya, kira-kira hasil kita. Ya, ini kita biasa selanjutnya. Masalah Moria ndai. Adina kin enggo mantap, adina suara enggo mantap nih suara ya, enggo bulat. Tinggal memang tadi ekspresi wajah, masih ada yang tegang, ada yang senyum ya. Ada senyumnya. Eba, kurang senyum. Maka selanjutnya, iya, ada yang gembira memang. Menurut itu kurang senyum. Kalau suaranya sudah bulat, mantap. Selanjutnya. Terus ada nari, kita mungkin tidak pakai masker, kalau ada masker ada yang di sini, ada sini. Kosong bulat aja, yang tiga ya. Jadi nanti mereka taruh di sini. Habis nanti malam kosongkan aja semua. Makanya selanjutnya PK. Dua enggak ya. Kita koreksi satu ini. Jogetna, goyangna. Oh, tidak joget nina. Tidak goyang. Sektor Rabu. Gerakan 2000, ya, segera mau dilaporkan kari enda. Enda ndai bereken anak KAKR man bangku. Jadi nina, enda kuakap waktu dekat enda mungkin tah pesehna ku jodoh, coba. Si ateta buat bagin i bas nampati kasih untuk Saitun, PPOS. Si tamaken ku jenda. Mungkin selama enda kurang kang kuakap juduh itama me akapndu. Jadi si ateta nama pagi mungkin tah pe gundari banci tamakenndu. Pagi man si ngalo-ngalo tamaken ka jadah. Ndai pesehna kuidah man kami. Ya, gelahna pagi banci si siapken bagelah guna nampati Saitunta.